Sabadi, good evening everyone. For this video live, I will talk about speaking. I have shared a little bit about 3 tips. I have shared 3 tips about speaking skill, and for this video, I want to talk more about it and how I've learned my English and how did I practice it. Okay, good evening everyone. If you are here, don't forget to say hi. สบายดีตอนแรกทุกๆคนเด้อเนาะในวิดีโอไลฟ์มื้อนี้แมนป่าก็จะมาแชร์ให้ทุกคนเนาะเกี่ยวกับการเว้าภาษาอังกฤษเพราะว่าหลายๆคนก็ได้ถามมาเนาะป่าได้เฮ็ดวิดีโอตัวนึงแล้วที่เว้าเกี่ยวกับ speaking skill เนาะก็คือเกี่ยวกับการเว้าว่าวิธีการฝึกซ้อมเขาจะฝึกแบบใดเพราะว่าหลายๆคนก็คือมีปัญหาเดียวเนาะก็คือว่าค่อยได้คำศัพท์ค่อยได้หลักไวยากรณ์อยู่แต่ค่อยเว้าบ่เป็นค่อยเว้าบ่ออกหรือค่อยจะเฮ็ดแนวใดเนาะเขาก็จะมาเบิ่งนำกันเนาะ so I will speak English so you can practice listening too ตุนเนาะ hi ปัจฉยาเนาะ hiเชงลองเนาะ hi ป้ายิงhyง hi เก่ง LPB hello teacher thank you so much hi good evening everyone สบายดีตอนแรงให้กับทุกคนเลยเด้อ for this video live I will talk about speaking skill I have shared 3 tips in a short video that I have posted on my page below you can go and look for that สบายดีไอพงพัฒน์เนาะ Hi good evening ลิตา Hi เสือ Hi ยอกูหญิงก็ลุ่มเบยยอเกเนาะทอจัดจีนะปะยาศิลาเพชรเพิ่นเป็นคนลาวเนาะสิชื่อว่าเสือเนาะศิลาเพชรถ้าป๋าอ่านผิดก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อhello beauty hi good evening everyone for this video live I will share with you about speaking skill and I want to talk about it and I want to share with you how did I do it how did I practice my English how did I practice speaking skill and why I can't speak English like this oh thank you ตู้มงว่าเนาะ thank you so much you guys are very sweet ป่าดีใจที่ได้ยินคำดีๆกับของทุกคนเนาะปัจฉยาตอบน้องทางข้อความได้โอ้ปัจฉยาทักหาทาง inbox บ่เดี๋ยวป่าไลฟ์สดมืดแล้วป่าจะไปตอบเด้อถ้าหากว่าทุกคนแชททางนั้นเนาะป่าต้องขอโทษขออภัยที่ตอบช้าเนาะเพราะว่ามันมีหลายข้อความโพสต์ป่าต้องได้ไปเทื่อละอันเนาะถ้าตัวใดที่ป่าบ่ทันได้ตอบหรือบ่ทันได้เห็นป่าขอโทษขออภัยนำเด้อแล้วเดี๋ยวป่าจะไปตอบให้เนาะnhớ rằng có yang bóng theo lo cô yang bóng theo nhớ rằng tao nè sợ đó good evening Lita I love English but I don't know why I am so forgot early okay you forgot it easily like okay so เดี๋ยวป้าจะshare a little bit about that the reason that when you learn something and you forgot it so easily, it's because you didn't use it, okay? In our memory, we have short-term of memory and long-term, okay? Long-term memory and short-term memory. So when you learn something at that time, you will remember it, but if you don't get to use it or if you don't use it, okay? Or if you don't try to repeat it at least 3 to 4 times, okay? You will forget it because it's just a short-term memory. So when you use it, see it every day, talk about it, it will become your long-term memory.
so you will remember it for so long, okay? So the reason why you learn something and you forget it easily, it's because you don't use it, okay? You have to use it and see it every single day or consistently. บ่เห็นอาจารย์ซาวเดินเติบแล้วเนาะสิงหาเนาะ that's yeah I didn't come and do the live for a little bit long and I'll try to come like 3 times a week or twice a week, okay? I'll try to come and share with you guys. Hello teacher, how to improve my English speaking. Okay, I will talk about that today in this video live. I will talk about it in a moment. Okay, if you're here, everyone, help to like and share. Okay, so เพื่อเป็นกำลังใจให้ป๋านำเนาะ Sarah, hi, beautiful. Hello. Hi, cutie. Good evening to you. สบายดีทุกๆคนเด้อ If you have any question, you can text. แต่ว่า don't ask me right now, okay? Because when I share with you what I wanna talk about today, then if you ask me, I will not see your comment because it will go up and up. So I will let you ask me after I finish my speech. Okay. Linh từ mua lúa nông lá nông tao ya nên nông thảo cô hay cô cho lúa ta là nên mà lên nông thảo cô cho nên nông ngày cô theo lịch bỏ nên cho khám thảm thảo ya nên nông ta sẽ nó chơi ít lẽ nếu thảo một ta lại chơi cô yon chơi chỉ bỏ là chơi nó cô yon là thả cho cái hay lúa ya vì lý cha bé cỡ là tên tao là theo yêu cú chơi theo yêu cung long là yêu cung cá xem mình chỉ theo tới siêu cha yêu hay chỉ tự li nó này ya cho khả năng nó chơi của yo share mình chơi bút cho nên hay chơi cú cờ đi cha cú tước kia cho nên hình như chúng lăng là hai tàu theo cú tép cũng như theo là sầu đi cha yo cha theo sầu tàu ทุกครั้งที่มาเรียนนำอาจารย์รู้สึกว่าเข้าใจและมั่นใจหลายขึ้น OETC no ย่างเนาะปาดีใจหลายๆที่ได้ยินแบบนั้นเด้อ I am very happy to hear that. Okay, I'm so happy to share, and for this video live, I will speak English, okay, and try to catch it, and maybe some of you might don't understand what am I talking about, but after I explain in English, I will tell you in loud too, okay, so don't worry. Learn and do as today is your last day in your life. That's true. Sister Sarah is correct. She said that learn and do as today is your last day. For example, if you found out that today is your last day, what are you going to do? You're gonna do it, very hard นะเขาจะเฮ็ดสุดความสามารถเลยเพราะฉะนั้นเขาต้องน้องซาร่าว่าเขาต้องเรียนแล้วก็เฮ็ดปานว่ามื้อนี้มันมื้อสุดท้ายของชีวิตเฮาเนาะเฮาจะเฮ็ดได้เต็มที่ For a non-native speaker, you do a great job of speaking and explaining. Keep up the good work that you're doing. Oh, thank you. B เดี๋ยวไปใส่แล้วเนาะNG เนาะ Thank you. Good evening. Hi, good evening. เกาะสมุยนมัสการครูบาเนาะนมัสการครูบาเกาะสมุยเด้อกงเม้งเนาะ Hi, good evening. Hello teacher, I want to learn English well. What can I do so that I can speak English well? Okay, we will talk about that for today, okay? อาจารย์เฮียนักกิจปีคือนาริตาเนาะ if I count, it's going to be so many years, maybe 10 years, because I've learned English since I was little, like 6 years old. But as a kid, we don't know. We just like learn it day by day, so we don't know how important it is.
so we just learn it, study and forget, study and forgot, so I started to get serious and study very hard. That was when I was 15 years old, when I was like year 8, year 9 เป็นม.4 นะม.4 ตอนนั้น so I studied very hard. Why? Because as we grow up with our friends, so I see that a lot of my friends, they get good at English. So what about me? I feel like, why I cannot speak English that well like my friend. So I started to think, and I really love English, okay? I really like English. I feel like English language is so cool, okay? So that is the first thing in my mind. I think that English is very cool. So that is my first inspiration for me to get up and study English, okay? I imagine about myself like, if I know English, if I can speak English, what would it be? What would it be like, and what would it feels like, okay? So I started to study English, but I didn't know how to, okay? It's so hard. I didn't know how, so I just read, okay? I read whatever I can, okay? I first started with Cinderella story, okay? So I first start with reading. Right now, I am sharing with you about my story. How did I practice my English? How did I learn? Okay? And then after that, I will give you some tips to learn. Okay? And I'll give you some tips to practice. Thank you, Pachola. Thank you so much. I miss you so much. I'll text you after I finish doing my live because I want to talk with you a little bit. Thank you very much, everyone, and good evening to all of you. If I didn't say good evening to you, I'm so sorry. So I just say good evening to all of you guys. Okay? อาจารย์แนะนำปื้มที่อาจารย์เรียนภาษาอังกฤษได้เนอะ Okay, I would recommend New Interchange. Okay, New Interchange. Every book is good. Okay, every book is good. But for me, I've learned New Interchange. Not boom, New Interchange. Not. I didn't have it here. อาจารย์อยากให้อาจารย์สอนเรื่องการเขียนแบบวิชาการให้การเขียนแบบเป็นทางการให้แดตุ้มพงเนาะ Okay, if you want me to share about that, I willing to, and I happy to. สำหรับตู้มงว่าเนาะเพิ่นบอกว่าอยากรู้เกี่ยวกับการเขียนเนาะ writing แบบเป็นทางการเนาะการเขียนมันจะมีacademic writing ก็คือจะเป็นการเขียนแบบทางการเนาะแล้วมันก็จะมีทางการเขียนแบบ art เนาะแบบทั่วไปซึ่งการเขียนแบบทางการนี่มันก็จะมีกฎหลายอย่างเลยเนาะว่าโอเคเราต้องเรียนรู้ถึงตัว capital ใหญ่ว่าเราต้องได้ตอนนี้ตอนเว้าถึงชื่อบเว้าถึงสถานที่บเว้าถึงตัวขึ้นต้นบเราจะเขียนตัวพิมพ์ใหญ่แบบใดเนาะเราจะจำตอนใดเราจะจุดตอนใดเนาะมันจะมีพวก fan voice เนาะ fan voice ให้เราได้เรียนรู้ซึ่งกฎในการเขียนเนาะ academic writing นี้มันก็จะค่อนข้างยากเนาะแต่ว่าถ้าหากว่าเรารู้ข้อมูลแล้วเราฝึกเรื่อยๆมันก็จะบ่ยากเนาะมันก็จะคล้ายๆแบบธรรมดาที่เราเขียนภาษาลาวนี่แหละแต่ว่าเราก็ต้องได้เรียนเกี่ยวกับตัว grammar rules เนาะต้องรู้หลักไวยากรณ์ให้แจ่มแจ้งแล้วก็อย่างละเอียดเนาะเราจึงบ่เขียนซับหน้าซับหลังเนาะเราต้องได้รู้พวก verb agreements แล้วก็การใช้พวก noun clause พวกเขาเอิ้นว่า passive voice พวกนี้เนาะเราต้องได้เรียนตัวนี้เลยแล้วก็หลังจากนั้นเราก็จึงมาเริ่มเขียนตัวเริ่มเขียนมันเราจะเริ่มจาก paragraph ก่อนเนาะเราเขียน paragraph ได้แล้วเราก็จึงไปเริ่มตัว essay เนาะ essay มันจะมีอยู่
4-5 paragraph นำกันเพราะฉะนั้นเขาค่อยๆฝึกตัวนี้ไปเนาะเดี๋ยวป่าจะจดตัวนี้ลงไปแล้วป่าจะมาแชร์ให้ทุกคนเนาะป่าจะเฮ็ดเป็นวิดีโอเนาะวิดีโอหรือว่ามาไลฟ์สดแบบนี้หั่นล่ะมาแบ่งปันให้ทุกคนสำหรับการเขียนเนาะเพราะว่าป่าฮู้ว่าหลายๆคนก็อยากที่จะฮู้เขียนตัวนี้เนาะโอเค AI Norliana, can you see me? Yes, I can see you. I can see all of you, everyone. ป่าเห็นทุกคนทุกคนเลยเด้อเนาะมีแต่ว่าบ่ทันได้อ่านชื่อซื่อๆนะโอเคสบายดีตอนแรกทุกคนเลยเด้อ AI Norliana, thank you so much ขอบใจหลายๆเด้อ You guys are very very sweet and I'm so happy to see your cute sweet messagesสบายดีไอ้แสงพรเนาะสบายดีไอ้แสงพรเด้อ and guitar ยังเนาะ Hi good evening to all of you เนาะป่าจะเริ่มเว้าจากตัวเมื่อกี้เนาะโอเคป่าสิอ่านของพัดก่อนเนาะI have seen lots of people speak good English but I didn't understand them because they speak fast in my opinion I suggest you speak slowly when you talk to them they understand you and when they talk to you you understand you both can communicate each other that's really true I agree with I Pong Pat Pom Suwan I agree with that because like I don't know but for me okay for my experience when I first started learning English I speak fast too okay I don't know about you but for me I speak fast because I don't want the other person or I don't want them to catch my mistakes okay so I tend to speak like what are you doing today but I'm going to say what are you doing today but it's kind of like what are you doing today so I'm not really sure with my pronunciation and my grammar okay so I want to speak fast so they won't catch my mistake so that's what I did okay that's what I did that's why when I first started learning English I want to speak fast and one reason is that when I see foreigner when I see the native English speaker they speak it's kind of fast it's very fast and when you listen to them you feels like it's very natural it come out naturally okay it came out naturally and you want to be like that and you just like okay when you practice you want to speak fast like them so that's why you speak fast at first when you start learning English and that's a problem because if you do that if your English is not good enough then the other person will not understand what you are talking about because maybe your pronunciation maybe grammar so pronunciation is very important if you pronounce it wrong they will understand in other meaning so you have to be very very careful with pronunciation okay thank you so much 4,000 วันวิสัยเนาะ thank you so much I love to share and thanks so much for coming and watch my video live for tonight and thanks so much for your comment okay so everyone please don't speak fast like I Pong Pat Pun Vao not speak slow okay slow it's okay to make mistake okay don't afraid to make mistake when you make mistake you will learn you will learn how to correct yourself or if you make mistake other people will correct you and you will learn from your mistakes a lot okay so try to make a lot of mistakes okay speak slow like right now I am speak slow okay I mean I am speaking slow I don't speak too fast if I speak fast you as a beginner or a learner you're going to feel like oh she speaks too fast I cannot catch some of the words she said okay so like right now I talk slow I speak slow and you can understand me clearly okay is that good yeah it's very good
so you make other people understand you, and that's communication, okay? It doesn't mean that you speak English fast and you're good, okay? How to know that they are good at English or not? Just look at when they communicate, okay? If you can understand them and if they can understand you, you guys are talking, understanding each other, that means your English is good. They understand you, you understand them. Okay, so that's it about English for speaking. Just communication, you know, conversation. Most people believe that speaking fast look cool, but that's not okay. That's right. เท้าวางนะ plus นะ that's really true. Okay, when you're good at English, you will speak naturally fast. Okay, ถ้าหากว่าเฮาเก่งแล้วเวลาเฮาเว้าหั่นนะมันไวมันจะเป็นธรรมชาติเนาะมันจะเป็นธรรมชาติแล้วคนอื่นจะเข้าใจเฮาถ้าเฮาเก่งแล้วเนาะแต่ถ้าเฮาเริ่มเรียนใหม่ๆ please everyone slow down เนาะถ้าเฮา slow down ทุกคนฮู้บ่มันมีผลดีอย่างใดเฮาจะมีเวลาเนาะ you will have more time to think about another word in the future that you want to talk about, okay? And when you speak slow จะเฮ็ดให้เฮาบ่เฮ็ดผิดหลายที่เฮาเว้าไวเนาะเฮาเว้าไว1สำเนียงเสียงเฮาบ่ชัดเจนเนาะถ้าเฮาเว้าช้าเสียงเฮาจะชัดเจนเนาะเฮาก็จะเว้าได้มั่นใจหลายกว่า so ถ้าทุกคนเนาะเริ่มต้นเห็นใหม่ๆแม่นแนะนำให้เว้าช้าๆก็บ่แม่นช้าได้ช้าว่าเทื่อละคำเนาะ you and I ก็บ่ได้เนาะต้อง you and I บ่ค่อยๆเว้าแต่ว่าให้มันโอเคเนาะถ้าช้าเกินไปก็จะบ่ได้โอเคเนาะทุกคน so that's very important and thank you so much for iPongpat's message or comment โอเคเนาะป้าจะมาแชร์ประสบการณ์ของป้าต่อหน่อยนึงเนาะโอเคเมื่อกี้นี้ป้าเว้าฮอดถึงตัวที่ป้าเริ่มจากการอ่านเนาะ because I didn't know how to start okay there's no one to tell me that okay girl you do this you do that so you'll be good okay so I first start with reading I read Cinderella story and there's so many words that I don't know okay so I have to translate every single words I translate every single words okay like eat to go I am I translate every single words that's what I did okay and I found out that it's really hard and it takes so long for me to read a page okay like a week that's at first and when I do that consistently I found that I see the same words the same vocabulary over and over again until I remember it without trying hard to remember themเนาะป่าจื้อคำศัพท์จากตัวเห็นซ้ำๆเนาะป่าบ่ได้พยายามที่จะเล่าแล้วก็แบบ you know like for example คำว่า perfect ก็สิเล่าว่า perfect สมบูรณ์ perfect I don't do that I just read them over and over again ถ้าเฮาอ่านเรื่อยๆค่ะนะเฮาจะเห็นคำเก่าซ้ำๆแล้วป่าจื้อจากการอ่านแบบนั้นเนาะแล้วเวลาที่ I don't know if you can do as I do when I read okay I close my eyes and I can see the letter like it's flying okay I can see the letter like I can see how it spells เนาะป่าเห็นว่ามัน spell แบบใดแล้วป่าสามารถเห็นภาพนำเวลาที่หลังจากอ่านแล้วเนาะบ่ฮู้ว่าทุกคนเห็นภาพแบบนั้นบ่แล้วเวลาที่เฮาหลับตาแล้วเขียนหั่นนะจะเขียนได้แล้วก่อนที่จะเฮ็ดแบบนั้นในบ่แม่นว่าอ่านเทื่อเดียวแล้วก็ได้เลยเนาะป่าอ่านแล้วก็แปลเทื่อละโตเนาะแปลแบบนี้ไปเนาะแล้วป่าก็เริ่มจากจุดนั้นเนาะป่าเริ่มจากจุดนั้นเดี๋ยวป่าขออ่านคอมเมนต์กันเด้อ I try to practice my English pronunciation with imitate or shadowing English speakers so sometimes I'm going to speak so fast but try to improve that to be better Pak Sivilainafong that's really good okay practice with the native English speaker is very good okay even you speak fast but at least you
copy them เนาะถ้าเรา copy เจ้าของแสงภาษาแล้วมันไว it's okay เนาะเราต้องได้ซ้อมหลายครั้งอีหลีเนาะก่อนที่จะได้คำที่เขาจะเว้าเนาะแต่ป่าแนะนำให้เริ่มจากช้าๆก่อนเนาะ and you can do itแวเซถาเนาะถ้าป่าอ่านชื่อผิดขออภัยนำเด้อ by the way from which country are you Laos country okay so that's how I started learning my English and after that I tried to understand with grammar rules and I did go to school I did go to English school okay I went to school I studied about grammar rules all of the grammar rules okay and after that I started to see oh this is how it is to be honest, it's really hard for me to remember the 12 tenses, okay? It's so hard. I was like, when I study, I kind of like, okay, I understand. But after I finished class, it's gone. I don't know how to use them, okay? But when I speak, it's okay. But when I think about the grammar rules, I was like, it makes me crazy. I don't know how to use them. But when I look at the way I talk, for example, I say I went to school, and I don't know why I can say I went to school. Even I don't know the grammar rule. And then I started to think about them and connect them. And I found out that, oh, it's very easy. Like, you use past tense. Past tense is something that happened in the past, right? So when everything, even 2 minutes, even 2 seconds, you need to use past tense, verb to. If it's in the future, then you just use the verb will. If it's, if you want to tell people that you have already did it, then you can use perfect tense like, oh, I have done, I have posted, I have shared. Okay, so like have with verb 3. So you started to see, oh, it's very easy. It's not that hard. You just look at the different, like, okay, present perfect tense, present continuous tense, present simple, present continuous, past continuous. It looks similar, but you just try to see the difference, then you will understand it, and it's not that hard, okay? Like I said, you just have to use it, okay? So I started with reading, and after that with grammar rules, so after that with speaking, okay? I'm a person who are not really shy to speak. I'm not really shy to speak. I just speak right away. If I make mistake, it's okay. Sometimes I catched myself. Sometimes I didn't, but other people corrected me. So I found that, oh, making mistake is very important. So you make more correct. Nice to see you and nice to know you. Park CV Lai Phong, no? Don't worry, you're not loud. We are friends. Okay. So ตามเคยเนาะ Excuse me, may I ask you a question? Yes. Which book did you start to learn English? It's New to Change. I don't know if let me bring you, wait for me. Okay. I'll bring you the book. It's this one. New Interchange. So I got the book 3. So this one. Okay. I started to learn this book. Okay. This is the first book that I started to learn. And for my reading, it's Cinderella. Cinderella, Little Mermaid, Beauty and the Beast, Peter Pan, Sleeping Beauty, Greystone Face, Mont Crystal. It's a lot of stories that I have read. And just try to read, okay? Reading it's very important.
I found that when you read, you can learn new vocabularies. You can practice your pronunciation and also with listening skill. Listening too, because when you read it out loud. And if you're not sure, like for me, of course, that when you learn how to read, there's no one stay there and say, okay, you say this correct. So what I did is I used Google Translate. Okay, Google Translate will tell you the correct pronunciation เนาะซึ่งป่าซ้อมอ่านเนาะอ่านทุกเรื่องเลยเรื่องนางเงือกน้อยซินเดอเรลล่าพวกนี้เนาะป่าเริ่มจากพวกนี้แล้วก็แปลเนาะป่าแปลทีละโต๊ะเรียนแบบนี้ไปเนาะแล้ววิธีการออกเสียงของป่าแม่นป่าใช้ Google Translate เด้อ Google Translate เขาจะออกเสียงเป็นเจ้าของเสียงภาษาเลยเนาะป่าซ้อมตามตัวนั้นแล้วปื้มทำอิฐภาษาอังกฤษที่ป่าได้เรียนเป็นตัวนี้เนาะ New Interchange มันจะมี intro แล้วก็จะมี 1 2 3เนาะหลังจากเรียนตัวนี้แล้วมันก็จะยังมีต่ออยู่ซึ่งป่าที่ป่าเรียนหลายที่สุดแล้วป่ารู้สึกว่าป่าได้ภาษาอังกฤษหลายที่สุดแล้วก็สามารถเว้าได้นะแม่นมาจากการอ่านเนาะการอ่านแล้วก็การที่เราได้ฝึกอ่านละบ่ได้ฝึกมันก็บ่เป็นเนาะป่าฝึกจากหยังเนาะบัดนี้เราจะมาเบิ่งว่าป่าฝึกจากหยังป่าฝึกแนวใดวิธีฝึกของป่าแม่นป่าจะฝึกจากการเลือก topic not any topic that you like okay if you love music if you like music then you can talk about music you know like you can start with the question what okay like what music like pop jazz you know dance romantic country music you can start with that what music you like to listen you like to listen to when will you listen to it and where will you listen to it okay you can start asking you with this question and then answer yourself this question okay you can choose any topic and then you talk about it เฮาเลือกหัวข้อใดก็ได้เนาะหัวข้อที่เฮามักเช่นเฮามักกีฬาเตะบาสบ่เฮามักเรื่องการเต้นรูปเรื่องครอบครัวบ่เรื่องอธิบายเกี่ยวกับรูปภาพอีหยังก็ได้เนาะเฮาเริ่มจากตัวนี้แล้วเฮาจะรู้สึกว่าโอ้คำศัพท์นี้ค่อยก็บ่ได้คำศัพท์นี้ค่อยก็บ่ได้ถ้าค่อยอยากว่าสวยงามค่อยสิเว้าแนวใดถ้าค่อยจะเว้าแบบนี้ค่อยจะเว้าแบบใดแล้วทุกคนจะรู้สึกว่าโอ้มันมีหลายคำเลยที่เฮาบ่ฮู้เว้าบ่ฮู้ว่าสิเว้าแบบใดทุกคนจะได้เรียนจากตัวนี้นำเนาะแล้วเฮาก็ถามครูอาจารย์ที่เขาเจ้าเก่งภาษาอังกฤษเนาะหรือถามหมู่เพื่อนที่เขาเจ้าเก่งภาษาอังกฤษแล้วเฮาจะค่อยๆจื้อจำว่าโอ้ถ้าค่อยอยากเว้าว่าค่อยเฮ็ดแบบนี้ค่อยต้องเว้าแบบนี้เนาะพยายามจื้อแบบนั้นแล้วเฮาก็เลือกหัวข้อเนาะเลือกเฮ็ดแบบนี้ซ้ำๆประมาณ100หัวข้อเนาะแล้วฝึกเขียนประมาณ100เรื่องถ้าบ่เก่งเนาะปากก็บ่ฮู้จะเว้าเนาะแต่ปาการันตีให้ว่าเก่งแน่นอนถ้าฝึกแบบนี้นะ I've been following you around since 2018 as I remember you're very good oh thank you Tawang plus no thank you so much for your beautiful nice sweet comment thank you everyone poor Sailina thank you very much my method is to speak slowly, clearly, and try to use easy words. That's really good. คำภาษาเนาะคำป่าอ่านชื่อผิดขออภัยนำเด้อคำภาษาเนาะ That's true, everyone. Speak slowly, clearly, and try to use easy words. And what am I talking right now? I also use easy word. Okay, I use easy vocabularies. I use easy words so you can understand me. If I talk to you and I use the very, fancy, hard word, then you are going to be like, what is she talking about? And you kind of like, don't want to listen because you don't understand. So, and when you say easy word, it will easy for you as well. Okay, it will easy for you to say, for you to talk with the other person. Okay, so that's now I am studying New Interchange Book 1. That's really good. Keep going.
สวดตามเคยเนาะ keep going keep studying you can do it okay everyone I want to encourage you and I want to inspire you to not stop learning English okay if you're starting right now then don't stop okay you have to finish what you have started like most people they fell okay I found that when they fell it's not they fell they just quit doing it they just stop doing it like most of my students and most of my friends when they first started learning English they have their like they have the power the energy the inspiration to study at first but when after that they found out that oh it's really hard grammar rule is so hard it's crazy I cannot remember them this word is so hard to pronounce I cannot say that word and what to say I cannot say this I cannot say that it's too hard I cannot remember them I don't have good memory then they tend to quit okay but if they study hard and if they're curious they learn they remember they use it เนาะถ้าหากว่ากายส่วงยากๆค่ะนะจะบ่มีคำว่า fail นะคะจะพบกับคำว่า successful so ห้ามยอมแพ้นะทุกคนเนาะป่าบ่เชื่อว่าทุกคนเฮ็ดได้ทุกคนเรียนได้เนาะมันขึ้นกับว่าเฮาตั้งใจบ่มันจะมีช่วงที่ขึ้นทั้งกลางเนาะตอนเฮาเริ่มใหม่แน่นอนเฮาจะมีความตื่นเต้นกับมันแล้วมันก็จะมีช่วงนึงที่เฮาหยุดยอมแพ้ย้อนหยังย้อนเฮาพบความยุ่งยากอุปสรรคนานาต่างๆก็เลยเฮ็ดให้เฮาหยุดแต่ถ้าสมมุติว่ามันจะขึ้นเนาะเวลาอันนี้มันป่าสิอันวัดความรู้สึกเด้อความรู้สึกเวลาเฮาเรียนภาษาอังกฤษนะทับอิฐมันจะเป็นแบบนี้เนาะมีแฮงแล้วมันก็จะตกลงแบบนี้เนาะตกอยู่นี้แล้วหลายคนถนัดจะหยุดจุดนี้บ่เรียนต่อหยุดเพราะว่ามีความรู้สึกว่ามันยากแล้วก็ขี้คร้านแน่ทุกคนฮู้บ่ถ้าหากทุกคนตั้งใจบ่ยากๆนะมันจะไปแบบนี้ขึ้นแบบนี้เลยเนาะคือป่าเองป่าถ้าถามว่าป่ามีช่วงที่อยากหยุดบ่แน่นอนเนาะมีช่วงที่อยากหยุดมีช่วงที่ท้อใจเพราะว่าเรียนมาหลายแล้วข้อมูลก็ฮู้หลายคำศัพท์ก็ฮู้หลายฟังมาหลายแต่ว่าบ่มั่นใจเก้อๆกะๆจักสิเว้าแนวใดเนาะเว้าไปก็ย้านผิดย้านเป็นจังไดแล้วก็จะรู้สึกว่าอยากเซาแล้วรู้สึกว่ามันเมื่อยมันค้านแล้วรู้สึกมันพอแล้วมันจะฮอดจุดๆนี้เนาะแต่ป่าบ่ยอมแพ้ย้อนหยังย้อนรู้สึกว่าอยากได้เนาะเพราะว่ารู้สึกว่ามักหลายแล้วคิดในใจว่าถ้าหากมื้อนึงค่อยเว้าภาษาอังกฤษได้อย่างคล่องแคล่วแบบเนาะค่อยจะรู้สึกแบบใดคืนหาภาพตัวเองตอนนั้นแล้วก็เรียนต่อไปก็บ่ได้คิดว่าเฮาจะตั้งเป้าหมายว่าจักเดือนจึงได้เนาะก็บ่ได้ตั้งแบบนั้นมีแต่เรียนทุกๆมื้อเป็นประจำต้องรู้ว่าทุกมื้อค่อยต้องได้เรียนภาษาอังกฤษคือมันจะเป็นกิจกรรมให้เฮาเลยเนาะป่าจะเฮ็ดแบบนั้นไปแล้วรู้สึกว่าโอ้มันผ่านตัวยากเนาะแล้วมันก็ค่อยๆง่ายขึ้นเฮาค่อยๆเข้าใจขึ้นแล้วเวลาเรียนเฮาจะไปซื่อๆเลยเนาะไปมันขึ้นไปเลยจนกว่าเฮาเว้าได้คล่องแคล่วแล้วก็ you know รู้สึกว่าเฮาเว้าได้ง่ายขึ้นสื่อสารได้เข้าใจง่ายขึ้นหัวเซ็งฟ้าเนาะ thank you so much thank you very much Gorly Golakot na I got something return here's the thing is I got British boyfriend that's very good having a boyfriend in abroad like in United States in you know UK or ถ้าได้แฟนต่างชาติเนาะ it's a very good chance for you to practice your English as well try to speak English with them okay not and that's very good that's a good way to practice your English too because some of my friends and people I know they're good at English because their boyfriend is foreigner is American you know British and then you know they say they can practice English from their boyfriend so that's a very good way too to have a you know British boyfriend or American boyfriend Iพงพัฒน์ว่า I don't think students want to learn English with you they fall in love with because you're so beautiful and sweet it looks like you eat 10 kilos of sugar that is another reason I went to market I couldn't buy sugar
Oh, that's so sweet. Thank you so much. That's very sweet. Thank you very much. I'm so happy to hear that. And is that true? If is that true? Thank you so much. Okay, thank you so much, everyone. I would like to practice English with you. I have no one to talk to. What should I do, teacher? Okay, for this part, lots of you like to say you have no one to talk to. And when I was learning English, I think that too. But what could I do? There's no one to talk with me, right? So I just ask myself question, and I answer myself question. How do I know that my pronunciation is correct? How do I know that my English is correct? I ask someone who good at English around me, and also I find a chance to speak with my English teacher, and I use the Google Translator. For example, I want to know if I say beautiful, but before I said beautiful, okay, beautiful, and then I use the Google Translator. I said beautiful. I found like it appeared to another word. So I typed the word beautiful in Google Translate, and then I listened to the native English listen to the app speak, the app voice, then I click on it, it say beautiful. And it's like, oh, so the pronunciation is beautiful. Then I remember it. Okay, beautiful, beautiful. You are beautiful. I'm not saying you are beautiful. I'm not saying that anymore. So I remember, okay, you are beautiful เนาะซึ่งเฮาเรียนจากตัวนี้ okay แล้วเฮาก็เริ่มที่จะลมกับตัวเอง and then after that find a chance to talk with someone who good at English, or you can go to school, okay เฮาไปโรงเรียนเด้อมาบุญยอกเนาะหลังจากที่ถ้าเฮาอยู่กับตัวเองเนาะอยู่ตัวคนเดียวเฮาก็ต้องได้ซ้อมแบบที่ป่าเว้าเฮาฟังเจ้าของเสียงภาษาฝึกเว้าตามหรือว่าฝึกนำแอปแล้วก็เว้าเนาะถามคำถามให้ตัวเองแล้วก็ตอบคำถามให้กับตัวเองแบบนี้เนาะแล้วหลังจากนั้นให้เฮาไปสอบโรงเรียนเนาะเพราะว่าอยู่โรงเรียนก็จะมีหมู่เพื่อนหลายคนที่เขาเจ้าเว้าภาษาอังกฤษได้เนาะแต่ว่าในปัจจุบันนี้มันทันสมัยหลายแล้วก็ช่วงนี้โควิดแน่เนาะอาจสิบ่ได้มีการเพาะพันธุ์อีหยังหลายเฮาก็สามารถสอบมือเพื่อนในออนไลน์เนาะทุกคนไปสอบกลุ่มเรียนภาษาอังกฤษออนไลน์แล้วรู้สึกว่าผู้ใดที่เขาเจ้ามักเรียนภาษาอังกฤษนะเฮาแชทหาเขาเจ้าโลดว่า Hi, I would like to practice my English. Would it be okay if I want you to be my partner to practice my English? Absolutely เขาเจ้าจะตอบว่า yes เพราะว่าเขาเจ้าก็อยากฝึกภาษาอังกฤษคือกันเนาะเพราะฉะนั้นซอกมือเพื่อนอยู่ใน Facebook นี้ลมภาษาอังกฤษก็ได้คือกันเนาะ There's so many ways. Okay, Bob. So ตามเคยนะ Are you going to plan to study in abroad? Yeah, that's my plan too. I plan to study in abroad too. Of course, I have a plan. Okay. น้องนางปั้นใจเนาะแม่นแล้วเวลาเรียนไปฮอดครึ่งกลางแล้วอยากท้อหรือขี้ค้าน That's true เนาะทุกคนเพราะฉะนั้นทุกคนสู้ๆเด้อเนาะฟ้าวท้อห้ามท้อทุกคนค่อยๆเรียนเฮาเรียนได้แน่นอนเนาะถ้าหากว่าเฮาผ่านจุดยากๆค่ะเนาะเฮาลองอดกับมันเบิ่งว่าโอ้มันสิยากส่ำใดลองเบิ่งท้ากับมันเบิ่งเนาะให้เอาความยากความอุปสรรคเป็นความท้าทายให้เฮาแบบผลักดันตัวเองขึ้นไปเนาะแล้วสิ่งที่ป้าอยากให้ทุกคนคิดนำก็คือคิดหาว่าเฮาเรียนภาษาอังกฤษไปเพื่ออีหยังเนาะถ้าเฮาได้ภาษาอังกฤษแล้วชีวิตของเฮาจะดีแบบใดแดเฮาจะมีข้อดีหยังแดถ้าเฮาบ่ได้ภาษาอังกฤษแดข้อเสียมีหยังแดเนาะเฮาก็จะมีกำลังใจเรียนหลายขึ้นเนาะโอเคYing Lu, not where are you? You sound you mean my pronunciation. Thank you so much. You want to join my class? ถ้าหากว่าผู้ใดอยากเรียนภาษาอังกฤษเนาะอยากเรียนส่วนตัวหรือว่าอยากเรียนในคอร์สก็สามารถทักหาปาทางข้อความทางเพจเด้อทักหาทาง inbox เลยหรือว่าทักหาทางเบอร์ WhatsApp เลยเนาะทักหาเบอร์ WhatsApp เลยแล้วป่าจะ
ตอบกลับเนาะผู้ใดที่อยากเรียนภาษาอังกฤษออนไลน์เนาะบ่ว่าจะเป็นส่วนตัวพิเศษเนาะแม่นทักหาปาทางข้อความทางเพจเนาะปาก็ยังจะรับเดือนหน้านี้ปาก็ยังจะรับอยู่ถ้าหากว่าผู้ใดอยากฝึกซ้อมเนาะก็สามารถทักติดต่อหาปาได้เนาะหรือว่าฝากเบอร์ WhatsApp มาทางร่วมคอมเมนต์นี้ก็ได้เด้อฝากเบอร์ WhatsApp แล้วเดี๋ยวปาจะติดต่อหาเนาะโอเค so สำหรับคำถามของผู้ใดที่ทุกคนรู้สึกว่าโอ้ยเขียนมาแล้วปาคือบ่อ่านคือบ่ตอบเนาะปาต้องขอโทษขออภัยนำหลายๆมีแต่ว่าให้ทุกคนเขียนมาใหม่เนาะพิมพ์คำถามนั้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วปาจะเบิ่งเนาะก็แล้วกด I have a group for learn English bro you have a group of English what is the name ก็แล้วกดแชร์ได้บอก็แล้วกดแชร์กลุ่มเรียนภาษาอังกฤษของโอเคเน็ตช้านิดนึงเนาะ I'm so sorry about that the internet is slow hi everyone hi ถ้าหากว่าป่าบ่ทันได้ตอบเนาะมีแต่ทักเซตเขียนคำทับเขียนคำถามมาใหม่เนาะมาบุญยอกเนาะมาบุญยอกเบิ่งอยู่หน้าเพจของปาเลยเนาะอยู่หน้าเพจปาจะเอาเบอร์โทร WhatsApp เบอร์ WhatsApp เป็นยู Public เลยเนาะสามารถเบิ่งตัวนั้นได้หรือว่าทักหาปาทางข้อความทางเพจได้เลยเนาะสบายดีท่านหมอมาลายวันเนาะสบายดีเอติกเด้อก็เท่านั้นเนาะโอเคแล้วปาจะสรุปอีกครั้งนึงก็คือปาเรียนภาษาอังกฤษปาเริ่มเรียนจากการอ่านเนาะหลังจากนั้นปาก็เรียนหลักไวยากรณ์เพิ่มเติมแล้วหลังจากนั้นก็ฝึกฝึกเว้าเนาะแล้วเวลาปาอ่านปาจะฝึกการออกเสียงนำแล้วเสียงของปาเป็นอย่างปาคือออกเสียงได้ค่อนข้างที่จะชัดเจนเนาะตัวนี้ก็คือปาฝึกซ้อมเนาะฟังแล้วก็ฝึกซ้อมถ้าหากว่าเฮาได้ยินเขาจะว่าfor example pretty okay you hear the native English speaker say pretty แต่เฮาก็ยังว่า pretty เนาะperfect แล้วเฮาก็ยังว่า perfect อยู่ปานใดเฮาจะออกเสียงได้ถูกต้องและก็ชัดเจนเนาะเพราะฉะนั้นเฮาต้องรู้ฟังแล้วก็ฝึกตามเนาะถ้าหากว่าเฮาได้ยินคำว่า perfect โอเค perfect เฮาก็จะจื้อว่าโอ้ perfect ออกเสียงแบบนี้เนาะและเวลาเฮาออกไปใช้เฮาจะใช้ได้มั่นใจเนาะแบบออกไปกับ perfect แบบนี้เลยถ้าเฮาบ่รู้เสียงที่ถูกต้องเฮาก็จะบอกค่อยๆ perfect you know like บ่มั่นใจเพราะฉะนั้นเฮาต้องฟังแล้วก็ฝึกเว้าฝึกตามเนาะตัวนี้แม่นปาจะเรียนนำ reading เลยเนาะบ่ว่าจะเป็นคำศัพท์แล้วก็การออกเสียงการฟังต่างๆแม่นปาเรียนจาก reading การอ่านโดยเฉพาะเลยแล้วหลังจากนั้นปาจึงไปเรียนตัวgrammar rule เนาะไปเรียนตัวหลักไวยากรณ์เพิ่มเติมแล้วหลังจากนั้นจะเอามาฝึกเว้าวิธีการฝึกเว้ามันปาฝึกจากการจับเอาหัวข้อใดก็ตามเนาะสิเว้าเกี่ยวกับพรรณนาเกี่ยวกับตัวเองพรรณนาเกี่ยวกับเฮือนในฝันพรรณนาเกี่ยวกับครอบครัวของตัวเองหรือว่าเว้าถึงตัวของเฮาเองภาพธรรมชาติหรือว่าอธิบายเกี่ยวกับปึ้มหัวนึงอธิบายเกี่ยวกับรูปภาพหัวนึงว่าเฮาเห็นอีหยังในรูปภาพตัวนี้อธิบายรายละเอียดแบบนี้เนาะแล้วเฮาจะรู้สึกว่าโอ้คำนี้ก็บ่ฮู้เว้าแนวใดคำนั้นเดสิว่าแนวใดแล้วเฮาก็จะคิดออกมาแล้วก็แปลภาษาลาวเป็นภาษาอังกฤษแบบนี้เนาะทับอิฐแม่นเฮาจะเริ่มต้นแบบนี้แต่หลังจากที่เฮาเก่งแล้วเฮาก็จะเว้ามันได้คล่องแคล่วแล้วก็ you know without translating in your native English I mean native languageอันจ๋าเนาะอันจ๋า okay why when I talk to my international friend I feel very shy because I feel my accent is not good okay this is a problem too because like it's like you are not sure with your pronunciation when you want to talk with them you kind of like you know how to say okay for example you want to ask how's your day and then you kind of like how is your day how was your day how your day for example แล้วเฮารู้สึกว่าโอ้เสียงเฮาเว้าแบบนี้ไปมันคือแบบบ่มั่นใจและเวลาเฮาคิดคำว่าเฮาจะเว้าค้างๆคาๆแต่เฮารู้ว่าเฮาสิเว้าหยังอยู่แต่มันค้างๆคาๆเนาะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือ
ฝึกซ้อมตื่มเนาะ at least you know your problem อย่างน้อยไออนุจาเนาะฮู้ว่าปัญหาของไอแม่น accent เนาะหรือว่า pronunciation สำหรับ accent มันบ่อีหยังปานใดเนาะแต่ว่าการออกเสียงต้องให้ถูกต้องเนาะคือแต่ละชาติแม่นจะมี accent สำเนียงคนเน็ตยากซานิดนึงเด้อ I'm so sorry yeah I got internet problem ตอนนี้ทุกคนได้ยินเสียงดีบ่ถ้าหากว่าทุกคนได้ยินเสียงดีเนาะให้พิมพ์เลข1เด้อโอเคเนาะก็คือสำหรับ accent กับการออกเสียงเนาะมันแตกต่างกัน accent มันสำเนียงคือแต่ละชาติมันมีสำเนียงที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเฮามีสำเนียงแบบใดก็ตามเนาะ it's okay แต่ว่าการออกเสียงนี่มันต้องชัดเจนเนาะไผเฮ็ดหน้าแดงๆเข้ามาเนาะโอเค โอเคเนาะแม่นเฮาต้องฝึกการออกเสียงให้ถูกต้องเนาะเฮาต้องฝึกฟังจากเจ้าของเสียงภาษาเลยเด้อเนาะป่าแนะนำให้ฟังเจ้าของเสียงภาษาฟังคนเมกาฟังคนฝรั่งคนอังกฤษฟังเจ้าของเสียงภาษาเลยเฮาจึงจะรู้เสียงที่ถูกต้องและก็ชัดเจนเนาะคือคำว่า academic ตอนเรียนป่าก็เว้าคำว่า economic มาตลอดเลยเนาะ economic แต่หลังจากที่ไปเบิ่งหนังแล้วเขาจะว่า academic I was like really is it academic it's not economic เรียนมาตลอดชีวิตคือ economic แต่เสียงที่ถูกต้องชัดเจนมัน academic ก็เลยเฮ็ดให้เซอร์ไพรส์นิดนึงเราต้องได้ฟังเจ้าของเสียงภาษาเนาะเราต้องได้ฟังเจ้าของเสียงภาษาอีหลีเลยเราจึงจะได้เนาะเพราะฉะนั้น I ฝึกเด้อเนาะ I อนุจาเนาะไออนุจาฝึกได้เนาะค่อยๆฝึกเนาะน้องแนะนำให้ไอฟังเจ้าของเสียงภาษาฟังคนต่างประเทศเลยแล้วก็ซ้อมตามเฮ็ดแบบนี้ซ้ำๆทำอีกลิ้นเขาอาจจะแข็งอาจจะยากหน่อยนึงแต่หลังจากที่เขาพอลึงแล้วมันก็จะง่ายขึ้นเนาะค่อยๆฝึกเด้อสำคัญแม่นปาอยากแนะนำทุกคนว่าให้ฝึกทุกๆมื้อเป็นประจำเนาะเขาจึงจะสำนานแล้วก็ลึงเคยกับมันเนาะป่าแนะนำให้ฝึกซ้ำๆเนาะสำหรับคำถามของผู้ใดที่ป่าบ่ได้ตอบหรือว่าบ่ได้อ่านป่าต้องขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะเพราะว่ามันเลื่อนขึ้นไปถึงแล้วถ้าหากว่าทุกคนผู้ใดที่ยังอยู่เนาะก็พิมพ์คำถามมาใหม่โอเคบ่พิมพ์คำถามมาใหม่เด้อโอเคเนาะโอเคเนาะก็คือจะมีเท่านั้นแล้วตอนนั้นเป็นตัวที่ป่าฝึกเนาะแล้วป่าอยากแนะนำให้ทุกคนนั้นไปฝึกการอ่านโอเคแล้วป่าหวังว่าตัวที่ป่าแชร์ให้ทุกคนอาจจะเป็นประโยชน์และเฮ็ดให้ทุกคนนั้นสามารถไปฝึกตามแบบนี้ได้เนาะถ้าหากทุกคนฝึกแบบวิธีของตัวเองมาแล้วหลายปีแต่บ่สามารถเก่งภาษาอังกฤษเลยทุกคนก็สามารถลองเอาวิธีที่ป่าได้เฮ็ดไปซ้อมเบิ่งเนาะเพราะว่าหลายๆคนเก่งภาษาอังกฤษบ่คือกันบางคนเก่งภาษาอังกฤษจากหลักไวยากรณ์ขึ้นมาเลยเริ่มต้นเลยคือป๋าเก่งภาษาอังกฤษจากการอ่านขึ้นมาตามไปด้วยหลักไวยากรณ์แล้วก็ฝึกเว้าเลยเนาะบางคนเขาจะเก่งภาษาอังกฤษจากการจื้อจำเบิ่งหนังฟังเพลงแล้วก็เว้าจับมาปุปามาแล้วก็เก่งเลยเนาะเพราะฉะนั้นหลายๆคนก็จะเก่งบ่คือกันเริ่มต้นเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าทุกคนเรียนมาแล้วหลายแบบแต่ยังเรียนบ่ได้เนาะป๋าหวังว่าตัวที่ป่ามาแชร์มื้อนี้อาจจะเป็นประโยชน์ให้ทุกคนได้เอาไปฝึกซ้อมแล้วก็เฮ็ดตามเนาะก็คืออ่านให้หลายที่สุดเท่าที่ตัวเองจะอ่านได้อ่านออกเสียงดังเนาะแล้วก็ฝึกคำศัพท์เนาะแล้วคำศัพท์เชื่อว่าทุกคนจะเห็นคำเก่าซ้ำๆจากการอ่านแล้วเขาก็จะชื่อคำศัพท์จากตัวนั้น2มันทำความเข้าใจกับหลักไวยากรณ์ทุกคนจึงสามารถรู้ว่าถ้าค่อยเว้าอดีตค่อยจะเว้าแบบใดถ้าสิ่งที่มันผ่านมาแล้วค่อยจะเว้าแนวใดถ้าสิ่งที่มันอยู่ในอนาคตยังบ่ทันได้เว้าฮอดเดค่อยจะเว้าแนวใดเนาะเพราะฉะนั้นทุกคนเริ่มจากจุดนี้ไปแล้วหลังจากนั้นก็ค่อยฝึกเว้าถ้าหากว่าทุกคนสามารถแต่งประโยคได้เช่น subject verb object ทุกคนสามารถแต่งประโยคแบบนี้ได้หั้นนะทุกคนก็สามารถเว้าได้คือกันมันต้องการความฝึกซ้อมซื่อๆเนาะต้องฝึกซ้อมหลายๆเนาะฝึกซ้อมซ้ำๆเนาะเขาจึงจะสามารถเฮ็ดได้เนาะฝากทีมงาน
ฝากทีมงานป่าได้เนาะโอเคทุกคนเนาะถ้าหากว่าผู้ใดที่ยังบ่ฮู้ว่าป่าเคลื่อนไหวหยังเนาะช่วงนี้ป่าก็เคลื่อนไหวเรื่องการบริจาคช่วยเหลือสังคมเนาะซึ่งอ้ายพงษ์พัฒน์เพิ่นก็เป็นสปอนเซอร์หรือว่าเป็นผู้รักให้กับทีมงานของพวกเราเนาะแม่นเฮาจะไปบริจาควันอยู่สำเหนือเนาะวันที่12เดือน2นี้เลยเนาะเฮาจะไปบริจาคมีแต่ทุกคนฝากติดตามเด้อป่าได้แชร์เพจของเฮาอยู่ในเพจของป่าคือกันเนาะก็คือทีมผู้มีความหวังแบ่งปันน้ำใจเนาะเฮาก็จะไปบริจาควันที่12นี้ถ้าหากว่าผู้ใดเนาะมีใจบุญมีใจศรัทธาช่วยเหลือเพิ่นเนาะให้เฮาผ่อนนักไปเป็นเบาได้เนาะก็สามารถติดต่อหาป่าได้เนาะแล้วก็ช่วยเหลือได้แม่นเฮาก็ช่วยพวกเครื่องหุ้งเครื่องนุ่งห่มเครื่องครัวกินแต่ว่าตัวหลักๆที่เฮายังบ่ทันได้ตอนนี้แม่นผ้าห่มเนาะผ้าห่มมันต้องการ20ผืนเลยถ้าหากว่าผู้ใดเนาะมีใจบุญอยากช่วยเหลือซึ่งกันและกันเนาะทุกคนก็สามารถติดต่อหาป่าได้ทางข้อความทางเพจของป่าเลยได้เนาะ Thanks so much for your advice for us tonight. My pleasure. I'm so happy to share useful lesson. Thank you so much. Nice to hear that. I would like to say thanks to you for your kindness. You use your free time to help people who live in poverty. Good job. Keep good work. Thank you so much. Thank you very much. And I'm very happy to do it. And it's my pleasure. And it's my happiness. And thank you so much for your joining in this video live tonight. I'm very happy that you guys have participate, you guys comment and talk with me in my video live, and it's very fun that I have you comment and help me share and กดไลค์กดแชร์ให้เนาะปากขอขอบใจหลายๆเนาะรู้สึกว่ามีกำลังใจแล้วก็เห็นคอมเมนต์ของทุกคนเนาะคอมเมนต์ดีๆคอมเมนต์ม่วนๆคำถามที่ดีๆเนาะปาก็รู้สึกม่วนหลายในไลฟ์ในมื้อนี้เนาะขอบใจทุกคนหลายๆที่ทุกคนเข้ามาเบิ่งเนาะติดตามกันคอมเมนต์กันเนาะมีหยังก็ถามได้ถ้าหากทุกคนอยากให้ป๋ามาแชร์เรื่องหยังก็สามารถทักหาหรือว่าเซตหาได้เนาะแล้วก็ท้ายนี้ปาก็มีแต่ขออวยพรอวยไซให้ทุกคนจงมีสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆแล้วเฮามาพบกันใหม่ในไลฟ์วิดีโอหน้าเด้อสำหรับคำถามผู้ใดที่ป่าบ่ทันได้ตอบป่าต้องขอโทษขออภัยนำหลายๆเพราะว่ามันเลื่อนไปแล้วก็บ่เห็นเลยเนาะมันเลื่อนกลับบ่ได้แล้วมีแต่ถ้าทุกคนมีคำถามก็สามารถทักหา inbox ได้เนาะขอขอบใจทุกคนหลายๆเด้อแล้วเราพบกันใหม่ Bye bye good night see you later ตู้มองว่าเนาะ Bye bye good night